Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 5 Oktoba chaka cha 2022. Pa 5 Oktoba timakondwerera moyo wa Maria Faustina Woyera amene ndithu amalimbikitsa nsonkhani ya Divine Mercy. Koposaposa tsiku la lero timapempherera limodzi pokumbukira ntchito zofunikira za aphunzitsi onse dziko lapansi, World Teachers Day. Inu ine ife popanda aphunzitsi sitili kanthu. Ngakhale simmalandira zokuyenerana aphunzitsi kawirikawiri, Mulungu akudalitseni chifukwa cha ntchito yotamandika imene mudagwira. Lero tikumpempha Ambuyensu muthenga wabwino kuti atiphunzitse kupemphera. Ophunzira Ambuyesu akutipempha tonsefe kuti aliyense payekha ampempha Ambuye amuphunzitse kupemphera. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Galatiya mutu wa 2 ndi 1 kulekeza 2 kudzawerenganso 7 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Apostolant Enifa Nkhoka a Our Lady of Amersfoort, Stella Maris Chimwemwe Formation House mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero salimo 117 titamanda Ambuye nthawi zonse amene akutituma kuti tikalalikire mthenga wabwino ku mayiko onse. Tisayiwalenso kuti tili mwezi wa chibalalitso. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 11 ndi 1 kulekeza 4. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ACM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku loyera. Mawu oyamba. Mawu a nkalata ya Paulo oyera kwa Galatiya. Agalatiya mutu 2 ndime 1 kulekeza 2. Kuzawerenganso ndime ya 7 kulekeza 14. Pambuyo pake patapita zaka 19 ndidapitanso ku Yerusalemu pamodzi ndi Barnabasi. Ndidatenganso Tito kuti apite nafe. Ndidapita kumeneko chifukwa Mulungu adachita kundiwululira kuti ndipite. Mu msonkhano wa atsogoleri okhaokha ndidawafotokozera uthenga wabwino umene ndimalalika pakati pa anthu osakhala Ayuda. Ndidachita zimenezi kuopa kuti ntchito imene ndikuchitayi ndiponso imene ndidachita kale ingakhale yachabe. Makamaka adaona kuti Mulungu adandipasa ine ntchito yakulalika uthenga wabwino kwa anthu osakhala Ayuda, monga momwe adapasira Petro ntchito yakulalika kwa Ayuda. Pakuti Mulungu yemweyo amene adagwira ntchito mwa Petro pomutuma ngati mtumwi kwa Ayuda, adagwiranso ntchito mwa ine pondituma ngati mtumwi kwa anthu a mitundu ina: Yakobo, Petro ndi Yohane, amene anthu ankawaona kuti ndi nzati mu mpingo. Adazindikira kuti ineyo Mulungu adandipasadi ntchito imeneyi. Motero adagwirana chanza ndi ine ndiponso ndi Barnabasi kusimikiza chiyanjano chathu. Ndipo tidavomerezana kuti ine ndi Barnabasi tipite kwa anthu a mitundu ina, iwo apite kwa Ayuda.
adangopempha chokhachi kuti tisaleke kukumbukira anthu awo aumphawi. Ndipotu chimenechi ndicho ndakhala ndikuchita moyikapo mtima. Koma pamene Petro adafika ku Antiokeya, ndidansusa poyera, chifukwa adapezeka olakwadi. Pakuti asanafike anthu ena amene Yakobe adawatuma, iye ankadya pamodzi ndi abale osakhala Ayuda. Koma atafika iwowo, iye adayamba kuzipatula, osafuna kudya nawonso, chifukwa choopa anthu amene ankafuna kuti omwe sali Ayuda aumbalidwe. Abale ena onse ochokera ku Chiyuda nawonso adayamba kuchita chiphamaso, kotero kuti ngakhale Barnabasi yemwe adatengeka nacho chiphamaso chawocho. Ine ndidaona kuti iwo sakuyenda molunjika, sakusata choona cha uthenga wabwino. Tsono ndidauza Petro pamaso pa onse kuti, iwe ndiwe Myuda, koma ukukhala ngati munthu wa mtundu wina, osati Myuda. Nanga ungakakamize bwanji anthu a mitundu ina kukhala ngati Ayuda? Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 11 ndi 1 kulekeza 4. Pa nthawi yomweyo Yesu ankapemphera pamalo pena. Pamene adatsiriza, ophunzira wake wina adampempha kuti, Ambuye, tiphunzitseni kupemphera monga Yohane adaphunzitsira ophunzira ake. Yesu adati, pamene mukupemphera muziti, Atate, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze, mutipatse ife tsiku lililonse chakudya chathu cha masiku onse. Mutikhululukire ife machimo athu, pakuti ifenso tikhululukira aliyense otilakwira, ndipo musalole kuti tigwe nzotiyesa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tiphunzitseni kupemphera monga momwe Yohane Mbatizi adaphunzitsira ophunzira ake. Sitikudziwa kuti Yohane Mbatizi ophunzira ake ankaphunzitsa pemphero motani, koma inevitably ophunzirawo akusirira kuti Yohane amaphunzitsa ophunzira ake. Tisayiwale kuti ena amaophunzira a Ambuye Yesu analinso ophunzira a Yohane Mbatizi. Mwachitsanzo Andrea amene anali m'bale wake wa Simoni Petro anali ophunzira a Yohane Mbatizi. Koma tikuona kuti akhala kumuona Ambuye Yesu kuti amati akapemphera, pempherolo limabereka zipatso. Akanena kuti nyanja ikhale bata, nyanja imakhala bata. Akayang'ana kumwamba ndi kuchulukitsa bredi, amapeza kuti bredi nsanu akukhala kholophete kubala kwa nanyati. Amati akapempherera odwala kuyang'ana kumwamba, Atate amampatsa mphamvu. So that left an impression on the life of disciples. Kuti ife Ambuye tatiphunzitsani kuti tizipemphera bwanji, tipemphere motani kuti mapemphero athu azimveka, aziyankhidwa. Apatu mchizungu zimamveka bwino koposa. They were not asking teachers how to pray. They were asking teachers to pray. Sakupempha kuti tiphunzitseni tizipemphera motani. Akunena kuti tiphunzitseni kupemphera. Tiphunzitseni kukhala ndi Atate. Tiphunzitseni kulumikizana ndi Mulungu. Ambiri timachedwa ndi kutekeseka. Teach us how to pray. They were asking teachers to pray. Akamati teach us how to pray ndekuti methodology, tizigwada, tizimirira, tizitsizina, tizitani. Aya ngoti tiphunzitseni kulumikizana ndi Atate, kupemphera as simple as that. Inu ndine tikusowa kumapemphera pena paliponse, posamba, pakudya, pakuyenda, pakuvina.
Anything that we are doing should be prayer in itself. So muli maphunziro ambiri pamene ophunzirawa akupempha kuti Ambuye awaphunzitse kupemphera. Phunziro loyambirira lonena kuti anali ndi that audacity, kulimba mtima, tiphunzitseni kupemphera. Pokhala anthu odakhala ndi Ambuye Yesu anali ndi kuthekera konse kuti popeza kuti tikuyenda ndi Ambuye nde kuti mujanenera pachichewa kuti galu wa mfumu ndi mfumu ya agalu, basi nafenso we know everything. Ambiri tidayima, ambiri zinthu sizikutiyendera chifukwa timaona ngati tidafikapo. So we've shut all opportunities to learn. Nditha kuphunzira kuchokera mwanzanga, nditha kuphunzira kuchokera kwa mipingo ina, nditha kuphunzira kupemphera kwa anthu amene ngakhale iwo amene sala katolika. Tichepetse mtima oti tidafikapo, tichepetse mtima oti tikudziwa kale, tichepetse mtima oti tilibenso wina angatiphunzitse. Intellectual vanity singatithandize. Ophunzira Ambuye Yesu akudzichepetsa, akudziwa mavuto awo, akumpempha Ambuye. Nde Ambuye akuti sinkhani imene ndikuphunzitsani. Nde mukamapemphera muzitere. Mukamapemphera muzitere. Apatu Ambuye Yesu sakunena kuti ndekuti daily basi mukamapemphera muzingoti Atate athu, Atate athu. Koma mpemphero lanulo, mukupemphera kwanuko, muzimveka zinthu izi, muzimveka ma elements yawa. Nde zimene akuzitchula mpemphero la Atate athulo, akufuna kuti inu ndine tikamapemphera zizikhala mpemphero mwathu. Poyambirira mukamapemphera muziti Atate, Abba, Father. Very powerful. Taonani, Ayuda amamudziwa Mulungu ndi mayina ambirimbiri potengera zimene iwo amaona za Mulungu, potengera zimene iwo adamva za Mulungu. God had so many attributes depending ndi zimene adachitira mmoyo mwawo. Na malenga, chisumphi, monga timachitira pakati pathu. Koma Ayuda amamutchula kuti Yahweh, Elohim, Adonai, El Shaddai, Megadishkam, Eloi, Elion. Ndi mayina ena ambiri amene Mulungu tinachita chakaposa chedwa pa cha arikanjiro athu atatu. Mwachitsanzo Mulunguso amatha kutchulidwa kuti Rafa, ndi kuti ochiritsa, potengera zimene Mulungu amachitira mmoyo mwawo. So Ambuye Yesu akadatha kuyamba ndi kumutchula Mulungu ndi mayina onse opyezera, Elohimu, Yahweh, Adonai, Megadishkam, Shalom, koma akumutchula dzina limodzi. Mukamapemphera muziti Abba, Father. Kutanthauza kuti pakhale ubale. Munthu amene bambo wako pamakhala ubale. You don't have an appointment with your father. Right? Daddy, ndimati tionane, ndekenaka tilemberane kuti tsono macheza ayamba nthawi yanji 3 koloko. Nkhani munthu amene bambo wake ali naye samaopa, nkhani zimangoyamba. Tidya chani? Tipita kuti? Tikaenda kuti? Mundigulira chani? You don't have to have a protocol with your father. Ndi zimene afuna ationetse. Pakhale ubale, interpersonal relationship. Ambiri nthawi imeneyo Mulungu amamuona ngati ali kutali kwambiri. Choncho tisayiwale kuti Ayuda amati akaona Mulungu ndiye kuti afa. Musayiwale zimene ananena Mose pa Exodus 3:14 paja pa chitsamba choyaka moto kuti kalanga ine ndaona chauta, anayamba kupempha chifundo cha Mulungu kuti amwalira. So Ayuda amakhulupirira kuti Mulungu ngati ali pafupi ndiye kuti zinthu siziyendayi. Chifukwa amenera kuyima kutali potero. Koma Ambuye Yesu afuna Mulunguyo tizindikire kuti ali nafe. Monga iye anatsikira pansi pano khala Emmanuel, God is there with us. Palibe kutalikirana pakati pa ine ndi Mulungu wathu. Timutchule Mulungu Abba. Tikangana m'maversion ena amaonjezera maonena kuti Atate athu. Kusonyeza kuti pamene tikupempherapo tizindikire kuti sa Atate anu okha, sa Atate awo okha, sa Atate anga okha, ndi Atate atonsefe. God is our Father, is the Father of all. Mulungu safuna kuti pakhale mipatuko pakati pathu, ndife pachibale. We are brothers and sisters pamene tikupemphera. In other words, pamene mukupemphera muzindikire kuti ndinu pachibale. Koma tiona anthu timagawikana. Akatolika kunyoza mpingo, wampingo unyoza akatolika, mpingo unyoza. Chimene chimatisonkhanitsa pamodzi ndi chachikulu koposa zimene zimatelekanitsa. We should allow Jesus to be Jesus pakati pathu. Our Father. Ndi mapemphero aja omadzikonda kuti hey my God, mukangoti hey my God, he is our Father, he is your Father. Nchifukwa tikamapemphera Atate athu muli mmwamba, tutuluka misa tukanizana kutengana kapa galimoto, anthu tusemerana zinyawu. It doesn't make any sense at all. Our Father. Kachiwiri pomutchula Mulungu Atate,
sakufuna kuti tifanizire ndi azitate athu amene tili nawo, koma akufuna azitate athu atengere utate wa Mulungu. Mwina Mulungu amativuta kuti timvetse ngati bambo wathu potengera kusokonekera kumene azibambo athu amationetsa. Mwina azibambo athu ndi ankhanza, mwina azibambo athu ndi osalabada, mwina azibambo athu ndi osakhulupirika, mwina azibambo athu ndi amene sakhululuka. Koma akufuna kuti azibambo athu atengere utate wa Mulungu Atate athu, kuti akhale achifundo, akhale okoma mtima, akhale olabada, akhale osamala, akhale osakondera. Let God the Father in heaven be the model of our fathers. Not that our fathers are modeling God the Father. By saying God is our Father, it is a profession of our faith, not an anthropological statement. Sinde kuti tikufanizira zimene azitate athu amachita kuti Mulungu yondotero. Ayi, Mulungu ndi Mulungu. Kenaka kunena kuti atate athu amakhala kuti, atate athu muli mmwamba. Kodi kumwamba ndi kuti? Nchifukwa chani Ambuye Yesu powaphunzitsana nena kuti atate athu muli mmwamba? Ayuda pakati pawo amakhulupirira kuti Mulungu amakhala ku Yerusalemu. Nchifukwa tikamawerenga masalimo osiyanasiyana, they tied God to a particular place. Ndidasangalala pamene adandiuza kuti tiye tipite ku Yerusalemu. Ndimakweza maso anga ku mapiri. Kodi thandizo langa limachokera kuti? Thandizo langa limachokera ku mapiri a ku Yerusalemu. Tikawerenga Salimo 84, nkokoma kumakhala m'nyumba mwanu inu chauta. Inde izozo ndi mmene zilili. Koma Ambuye Yesu amafuna achotse that element yompanga tayi Mulungu ndi a specific place. Mulungu in a particular way amapezeka mmalo ngati church buildings, because those places chifukwa choti anadalitsika, they've been sanctified. Koma no pemphero lathu lisanene kuti ndipemphera nthawi yokhayo ndili ku church. Ayi, God is everywhere. Heaven kuyimirira kuti pena pali ponse. You can't locate heaven kuta kumwambako ndende apa. Inde poti tidazolowera timangoloza kuti our Father in heaven. But heaven is a state of freedom, is a state of goodness, is a state of umulunguwo, kuti Mulungu ali pena pali ponse. Ndipo nena kuti atate athu amene muli mmwamba. Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti muzipemphera kwa Mulungu wanu amene amapezeka malo ena aliwonse. Ambiri we've tied our God to places. Nchifukwa timakhala anthu abwino ntchalichi, kupinda manja, kuyenda nsana tewa, kuyenda mastepi ngati tadzazidwa ndi Mzimu Woyera, because we have that concept kuti Mulungu ali mchinyumba chomangacho. Tikatuluka mmene muja timati tsopano tipangiza ntchito. Mulungu akwenera apezeke pena paliponse, our Father who art in heaven. Chachitatu tikunena kuti atate athu amakhala kumwamba. Inde atate athu muli mmwamba. Nkukamba kwathu timaloza kuti kumwamba ndiko chabwino. Koma tikamanena kuti heaven ndiye kuti tukuloza a specific, sikuti tikutsutsana ndi fundo inayi ayi. Koma no, tikuyang'ana kuti we've transcended this world to another level. Ndiye kuti takwera tachoka pansi pano tafika kumalo ena. Ndiye timaloza mwamba chabwino poti dazolera kuyankhula as a matter of semantics. Koma choti tione tikamaloza kumwamba ndiye kuti it's above the earth. It's a sign of victory. Atate athu amene mmapambana. Pempherani kwa atate anu opambana. So tikamati atate athu muli mmwamba, ndoti atate athu inu amene mmapambana. Pali zambiri zimene tingathe kusinkhasinkha pamene Ambuye akuaphunzitsa kupempherako. Tanena kuti this is just a model kuti mpemphero mwanu mwazina muziveka izi. Dzina lanu liyeretsedwe. Tisanakambe china chilichonse pokumana ndi Mulunguyo, tikumbukire kuti his name is holy. Ndiye kuti akutipempha kuti mukamapemphera kumbukirani kudziyeretsa. Yes, ndi tate wanu, ndi m'bale wanu, ndi nzanu, ndi tate wanu, ndi bambo wanu. Komano mukumbukire kudziyeretsa chifukwa dzina lake ndi loyera. Chilichonse chimene ndikupanga ndiziyeretsa dzina la Mulungu. Komanso ndisanafike pamaso pake ndidzerese. Nchifukwa yake ife Akatolika tisanayambe nsembe ina iliyonse, wansembe amatiuza kuti lero tikambirana za atate athu, koma tisanatero tiye tidzichepetse tilape machimo athu. Ndachimwa kopambana. Mu nyimbo ya ulemu timanena mutichitire chisoni poti tachimwa. Tikafika pemphero la atate athu timafika pena mutichitire chisoni, mutikhulukire ife zochimwa zathu. Tikafika pena timanena kankhosa ka Mulungu amene mmachotsa machimo anthu, machimo a dziko lapansi, mutichitire chisoni. Timakumbukira kuti tili pamaso pa Mulungu woyera, tikuyenera nafenso tizidziyeretsa. Adamuuza mneneri Baruchi
kuti Aisraeli ndikualanga chapter 3 chifukwa ine ndikudera nkhawa dzina langa lomwe ndi loyera, tiziyeretsa dzina lake ndi moyo wathu. Kenaka ufumu wanu udze. Kodi nchifukwa chani timapempha kuti ufumu udze? Kodi ufumu sungadze pa iwo okha? Ukudza chifukwa cha mawu athu, ukudza chifukwa choti ife tikufuna udze? Ayi, pamene tikupemphera, pamene mukupemphera muziti ufumu wanu udze. Ufumu wa Mulungu timadziwa kale ndi mtendere, ndi chilungamo, ndi umodzi, ndi kukhululuka. Ma values onse aja ufumu wakumwamba, zabwino zonse zije zimene Mulungu amatiphunzitsa. Tikunena kuti let those things come and we should welcome them. We should accept them. So in other words, ponena kuti ufumu wanu udze, tikupempha mpempherero kuti Ambuye mutipatse chaulere choti zabwino zanu tizidzilandira. Human cooperation. Zimene mmatipatsazo tizizilandira. Zimene mmafuna tikwaniritse mutipatse chaulere kuthekera koti tizitha kumazilandira. Ifeto akatolika timanyadira timati chaulere. Maoti dzisomo aisamveka chikatolika kwambiri. Mwana mroma ife akatolika timati chaulere, graces. Ndiye mwina chifukwa cha pakati pa anzathu amene timakhala timangozolowera tufuna zisomo za Mulungu. Mkatolika weni ali ndi timatems take timene timamvetsa kukoma, chaulere, yawe, zocheza. Komano ufumu wanu udze, meaning ifeyo tivomere zimene Mulungu akutipatsazo. So it's a word of saying, let me accept, let me cooperate in your kingdom, oh God. Kufuna kwanu kuchitidwe. This shows that prayer isn't a tool to get what we want from God. It is a way to get God's will accomplished in us and around us. Ndena timalitenga pemphero ngati njira yomulamulira Mulungu. Mupemphero chachikulu ndi kuzindikira kuti kodi Mulungu mufuna chani mmoyo mwanga. Mu imfa, mu birthday, mu ngozi, mu promotion, mukufuna chani. Osati Mulungu ndifuna promotion. Koma promotion mwandipatsa mufuna nditani nayo. That's prayer. Komatu mawawa onena kuti kufuna kwanu kuchitidwe, timanena mwanjira zosiyana-siyana, pazifukwanso zosiyana-siyana. Timaona ngati tikupemphera, koma nthawi zina tikuyankhula ndi mkwiyo, with resentment. Munthu mwachitsanzo atha kunena kuti kufuna kwanu kuchitidwe, chifukwa chionera chakupsa mtima kuti palibe chimene ndingapange. Your will be done, since there's nothing I can do anyway. Wapsa mtima, koma kuvomera kufuna kwa Mulungu kuchitike. Ayi. Ponena kuti kufuna kwanu kuchitike, sima wachipsera mtima. Ayi. Munthu usatha kunena kuti kufuna kwanu kuchitike, mwawina Ambuye, ine I don't like zimene zachita, kufuna kwanu kuchitike mwamva. Ayi. That's not the way. Koma tikamanena kuti kufuna kwanu kuchitike, ndekuti tikunena kuti do your will, O God, because I know your will is the best. Change me where I don't understand and let me accept your will. Tisanene mwa nyodololo, tisanene mwa khumudwa, tisanene mwa mkwiyo, koma tinene with adoration. Kufuna kwanu kuchitidwe, chifukwa kufuna kwanuko ndikukhulupirira kuti ndi kwabwino. Mwatenga amayi anga kuti abwerere kwa inu? Ayi, kufuna kwanu kuchitidwe. Ndikukhulupirira kuti kufuna kwanu kwa Ambuye nkwabwino. Ndipo mundionetse kuti ndivomere kufuna kwanuko. Tanena kuti tikungolawa chabe, potsirizira tione njira ina kuti mpemphero mwanumo mumvekenso maonena kuti mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. It's not an acclamation of braids. Chakudya chathu cha lero. Ndiye kuti one day at a time, one day's provision. Kundalira Mulungu every day. Akamati chakudya chathu cha lero. Ndiye kuti ukudziwa kuti ngati lero sindimpempha lero sindidya. So every day ndikuyenera kuti ndidalire Mulungu. Tikamati chakudya chathu, we mean all our daily provisions and sustenance. Means Ambuye azitipatsa, tizimpempha every day. Koma tiona anthu tidasintha pemphero ili. Timati Ambuye mutipatse chakudya cha nthawi zonse. Ndiye timafuna kuti tikhale ni dzimafoni zambiri, dzimagalimoto zambiri, dzindalama zambiri. Everything we want zikhale zambiri. Yet Jesus said, muzidalira Ambuye ponena kuti chakudya chathu cha lero. Every day ukadzuka, Ambuye ndionetseni njira yanu. Ambuye tiphunzitseni kupemphera, mmapemphera bwanji. Tikhale nawo mtima okonda kuyanjana ndi Mulungu. Kuti nthawi ndi nthawi iye azikhala Mulungu, ife tizikhala zolengedwa zake. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To